ครบเลยเหรอ ครบ วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว การกระทำมังคละวันนี้ ก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับไปนะครับ นี้พระเดชพระคุณเจ้าก็มาถึงประธานพิธีแล้ว ก็ลำดับแรกขอเรียนเชิญคุณภูรินทร์ ชัยจันดี ประธานในพิธี มาจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับผม เรียนเชิญครับ จุดธูปเทียน ใช้คำว่าธูป แล้วก็ถือเทียนชนวนครับผม คุณดวงธรรมครับผม ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ขอทุกท่านประนมมือครับผม ลำดับต่อไปขอคณาจารย์เป็นผู้กล่าวนำครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante. ต่อไปรับศีลนะครับ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. วิปัตติอาราธนาสวด Vipattipaṭibāhāya sabbapaṭisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittabuddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogabhayavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhavantā mayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato ārogyaparamarabhasaṃsudhipatamaṅgalaṃ vissāsaparamāyati nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ลำดับต่อไปจะเป็นการเทียบสังฆทานของอาทิตย์ เทียบ สมมุติว่า สมมุติว่ามันมีเที่ยงอื่น มาประกาศก่อน ประกาศ ໃຜໄປຄົມນັ້ນກັນ Ahaṃ vandāmi sabbavatthutānaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. ສາທຸ ຂ້າສາຂ້າແດ່ສັບພະເຄື່ອງ ເຄື່ອງຄົວຕານທັງຫຼາກຫຼາຍ ພ້ອມທຸກພາກນານາຫຼາຍສິ່ງ Kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no.